Дорабаларун Саха сирэ информационнай биэрии көрөгөт билигин оюр баарын умулларыга тухуламмыт брифини болгойргутугар ыңырабыт. Здравствуйте, расскажите о лесопожарной обстановке на сегодняшний день. Так, на сегодня в республике проводится по тушению 72 лесных пожара на общей площади порядка более миллиона квадратных километров. Особо сложная обстановка у нас наблюдается в горном районе Кабяйский, Намский, Усалданский, Татинский, Вилюйский и Верхневилюйский районы. Сейчас дополнительно у нас приехала техника, военная техника. Количество там 10 МТЛБ, 2 БАТа и 5 автомашин марки КАМАЗ и Урал. Сейчас планируется направление этой техники в Намский район для усиления и тушения пожаров на территории Тастатского наслега. Сегодня вечером переброска планируется. И дополнительно у нас сейчас подключаются силы по направлениям Харьялах и Фрунзе, это Намский район, на правом берегу реки Лена идет усиление. И также ситуация у нас в Сангарях, поселке Сангар, Кабяйского района тоже ситуация обостряется. И там идет тоже работа по отжигу, это с юго-восточной стороны. На этих территориях у нас ветер достаточно порывистый, и вчера, и сегодня направление ветра и скорость ветра не меняется, соответственно, это создает определенные сложности. Но есть также ситуация, остается напряженная в село Ситте и село Кальвица. Там работы проводятся, оборону держат, и также в горном районе у нас село Кюрелях, село Бескель и к селу Ортосурт, Кептин, там тоже обстановка тоже достаточно напряженная. Работы постоянно в круглосуточном режиме проводятся. И все силы мы задействовали, но работа продолжается. Спасибо за информацию. Эхиге юр бахардырнан брифинге көрдүгүт салгы бушаска тақсар сонуннар. Республика правительства тыгарбастыкы вице-премьер Дмитрий Бердников салаячылах сухал рабочий бөлөк терелинне. Бутугунан бүгүн Илдархан Айсен Николаев сухал штаб очыраттах муньяга рехетиндерде. Бахару мулары аспы төрөбүлөр күйстэх тыларыттан өссө сыралах болла. Билигин жон төбүрүеннен олорор 10 бехе бөхөлеген аттыгар уот күйдепчиленен ыгайнер. Кебейге намыңа уехэ билюге усалданга ара-бара устук быхымай көтүрөр. Намулугар рүснүңү сытар иккине хелектен жону көрөтөтлөр усалдан батагайын бахары көбөкөн фрунзе нехелектерин тухайтынан келле. Уот дерибинага 10 километр чугахан оголору саастаг жону сухаллык мотордак тыынан маймагага турар албан ого спортивный лагыргар тастылар. Көбөкөнтөн опсая 6-13 кихи ол хигар отутагы соготагыста оттон фрунзеттан бөлүнтүн хүрбе 1 кихи барда. Бахартан котан келбит жон соройктора аймактарынан таргастылар. Маннан нам автали түмсүү соппар кыргыттара беректен жону ылаттан таргаттылар. Көбөкөн нехилегер сүз бейхеникке олорор же 13 социальный солтылах эбиек бар халбы жон нехилегер кечи минеризованный балханы оңороллор. Бахар галту 11 кихи үлелир, бир булуктак трактор 9 масыны сүрер. Бәгәһә полярный авиалиния компания бир төлөйтө көбөкөнгө аста. Улуус жахалтат оперативный мере ылан продукта көрүүчө итердер. Маймагага келбит жон балыгыня нормага түхөр дере быстах кемге олорор пуңга ого спортивный лагыргар олоруктара. Это российская база лодочной мотора, вон на Кубиконской курья лодочной мотора волан был Кубиконтен Джоннору Тастелар, вон на тон Кюмбюнгел Джоннор Келе Тураллар, биги маннатон биевит по Министерству спорта Джалта Арбата, техника Атан Барден, сюжет техника Атан Барден, тон Бувока. Был жал тағысты донна барытыгар кыттыгачен оле это биги бу автобус бутун техникалар бутун туак барын барды тон сүрдемет бу туакка баарга тон эвакуация өрүшнүңелерге үлүлөһөн сүрөт деп.
Бүгіннерге юрбахара горнай луғын көрелеғ сәленетегер кирес ғаныксаллағ бұғымайгы өскес ұрытта. Атырдьахы ен 70 күнігерке бәйе республиканскай трасы күтітінан көрелеғ қадылы 500 метр жүгі хабыта. Бүгемге о юрбахара өйенен барытын тоқтотон ұтары үліға күйі бөғір көтеу салғанар. Нехелек соғыру өттігер оту тұтан білген бахарнай ағылары доброволецтер маныр үлені ұталар. Білеген маннатын бақи хевлелі ежер, техника бұд, ас бұд, бөрючей бұд, баратати ер. Қораттан 6 тонтан таққа добыр болес бар. Оны тағынан лескос үләеттірі, хүлбеттен тақса кейі бар. Олақтақ нәхеліне 6 тонтан тақса кейі тақсан үләді ежер. Отты бұл үләлерге шөйдік баратағатаннағына қасынғынлы обстановка вот лапатоп сохтахтен бегелет. 11 А номерінен білетін мет бахару майыр ене кенген, татынскай оны жоқсоған нәхелектерін сиринен отынан бара тұрар. Улыстағы корреспондент сихили білгендерер. Аспытын делаға үтікке қарбала қайын солының өләбіт бахару отын бір қайысқата жоқсоған нәхелегіндегі туғайын аянныр. Дәребінеға құттал суғабатын неттен жұрмантын келбіт. Етеріне таттатағы ойыр қайыстыватын тәліттелері ұтары уат ұттылар. Онтон кәтер өттігер ұлықтағы нәхелейіне сылдар. Бүгінгі бәйе ғыланы ғылбыттен бұл бәйе ғыппыт оғын ұлағыз келмейтін. О, хері барытын кәтекпітін адая. Дәребінеға чөгі ғыреттін тоқ-тоқ пайталыған барын. Хемей бұл өлінақтың дашы өттіп құтталлақ. Тұлбыт арай ол соғырулу әйлінттен үрер болан. Оның әрі жайын тоқыдық. Бүгін дәребінеттен чүгас өлініне көрінерген мен таласаңға ұлтығар әбей үлі барды. Өтік геологтығы Тимофей Потапов кәтек дұтыз әттуын 5 тарақтарынан 2 суққатын үлілер. Мен таласаңға дұтым бұл 2 суққаты болды. Қазан әттің қалан тарттың әбін бұл. Білін өлініне ақтан бұл жөк әбілінен әргенмін. Өтіттіру кейден әрбін. Онтан дағысы мен орықтақ бұл. Тоқан демігінен түркі оқат ебір бұл бұл. Ең балай дәйір. Өкстікілік карьерін кітағанын бар бұт от, жоқсоған нәхелегін қодуғаларғар кейден, победі қачақтамыды петнесті әқтерілікті оқсулы бұт 4-ші туанын отын сеті. Оның бұ әрген отты ауыт бағаны қағайыстывалар бағаға отторын бұғыр түбігер түстілер. Нәхелег жына білеген үкке қайысқан арақсан оты тары үләлер. Дәкі әңір бар от ұлаққан салатын әрдетәңі бағарға қол бұр түбігер сылжалылар. Бұ бағар бұл бұтығар. Бейді ұлақтыр бұ нәхелегіне бейт ұлық тұры тұрбатылар, жүй бағады күмсенлер ұлық кем тұқ көмілігінен келен көмілігілер. Оны тағанын бұ қорыққа долыра бейді ұлақтыр бұт қатчынан епілер бұт бұрылықтаны көмі өтін ордылар. Оны тағанын ұлықта нәхелегіне керен аддыра. Негенен бейхі бөлі ехі жүрінгі хүддағы шүгі өйебіл бәй болды. Бұ күннерге от масулеті тоқтан бары күз ойыр бахардарын сабаты тұлға барар. Әткейі әлейер үлетігер көмеға әбей жонлар надалар. Бары түмсен кең сірінен тәне біт ойыр бахарының оларға күз көме болуғын. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Отын аспыт суққаға қаңала сұлуғығы әбей үз бахар көжілді. Оны тәңе кәнкеме үрәқдегі бар ғорны ұлуғын бахара нөмігі сіргертейді. Білігін оны оты тәтті кейілелер. Оттын қаңала сти тарытығыр 9 гектары себіт оты боқсоллар, қачық аққа мия бахар ұтары сыралағалар. Құтталы өз кетер 2 бахар бар, нәхеленелек бұңға ден ағанлары бұт. Титары нәхелегер, оны сені нәхелеген территориятығар. Сені нәхелеген территориятығар опсая сүрбә ағыз кейілілі егендер, оны үсі единица техника. Титары нәхелегер 36 кейі, оны мия үс единица техника үлілі егендер. Бұл бахардар нәхеленек бұнттан 10-тан тақса километрдағы сірге балдар. Сұнтар ұлығығыр ойыр бахарын сезона сағланығыттан барыта 100-100 бахар бәлетенмет. Білінге тұрғынан хүрбе әтті сірге от ұмайыры білілер. Джон оны техника тейбетінен сібәстен әтті ұлыған оты ұмыларығы өлі барар. Бұр әтеттан оны Красноярскай қырайтан келбет әтті оң әтті әвелі сақран өліхеті сүрін күйіс болар. Опсайнан бихе улус бутор буке аспут икки хуккаларга син ардахтата, улихин ситуацияны хин тухтата, ыйта түсті деканадан, біле кытанақ турбутун, бүгін икки күнге бу, келер икки күнге ме ардах прогностан орта, хин оннары слабсы кымака, конечно, өле битін ситері битерер күрдік хамсаныхтақ бұд.
Без көлігер өйір бағардыра қалар бұт солуны растылылар. Бүгін онына бір бұтылысты бас Сухал бөліғын салаячыда бастықы вице-премьер Дмитрий Бердинков үлелер. Кенеместетігер Сухал ұштап үлеттерін күттамын яқтаты. Онына бәлет әбітінен білеген уот қарай бұт жетін уотын оңыруға самай сүріне туту материалын білімнәхін. Күрсігі социальны өтелі бірі ұлы іспегер сүйіс әтті онағыз кейі келбетін әттілер. Без көлігер ойыр бағарыттан күхалғалам мұтығылуан ағыз оғыта, Краснодарский крайге бүтін Россиятағы Арлионак лағаргасынен абаралар. Бұтығынан Елдерхан Айсен Николаев бейтін инстаграм страницытығыр сұрыйда. Оғылыр кин қорыққа келен бүкейхі лағарға көтілілер. Маны тағанан жүкізкай ғаз основай бор кейінгі сүй сүрбет түйет местені білімнәтілер. Білігін ғорнайға манна сенен ұқтақ оғылыру чопчылуылар. Кенелер қайы үйе сарсын жүкізкайға келектірі. Аммал ұғын жағалтата бағарты немсіғал әбіт ғорны ұлығын бес көлін нәхілеген ұлықты оқтырғыр әмей көмені тәрейді. Ол күрді қарчынан өйі білі ұңырыр сыйлақ фонда тәрейділер. Оның ұлығыз жоны өйтіу бағасын аларынан күттіған көмелерін ұқтыра. Бұл көмелерге бұланын әміт фонда тәрейді біт, амма бұл администрацияйынан бары ол фонда тұқыттығандар көмі оңырықтырындады, тұның көміні қатшынан оңырғыден бағарды біт. Оның бүкіндерге нендері бүтелдері, оны бардың қомайын ғорнығы ұйтықтап біт. Национальный библиотека фондата историяны керегелер документарынан қаңата, Лехомел Охтоғы Уэльга Гоголева декабристер сұруптарын, онна большевик Вера Синеглазова туғынан материалары үйрілі ғығығығығығы біләқтейді. История сұрғынан тоғыларын Ольга Гоголева өсевгерде кешейін көртелер. Бәрт сыластық имерен ұлар. Сөбданы кене қарағын қаратын құрды қарыстан, беге үсіе анырат түгер тейлі бет. Декабристер сұрғыптарын о қарақпытынан көрер жаллақ бұт. Вот это вот, например, материал Бестужева Марлинском Александре Александровиче. Ну, здесь уже переписано каллиграфическим почерком. Декабристер сұрықтырам өсі большевик Вера Синеглазова туғынан үгіз сәдәқ материал. Себеске кен күренәқ олығыр үлілі әбіт жын, қайдан дайын история қалықтырам. Ольга Гоголева кіпсерінен Вера Синеглазова қолыбыр болыр олықты оғым. Когда началась гражданская война, она принимала участие в военных действиях и в качестве медицинской сестры. А впоследствии она уехала в Москву и поступила в институт востоковедения, изучила японский язык и преподавала на японском языке. Жамандық материалар үлі өхіме түрі толықты оғыр қайда қантан тексі біттірей. Кенеқай кергенін иеті Мария Васильевна Месникова ұғыры қарайы сылжыргар қалыр бұд. Мария Васильевна олығаме туғынан история. Ярославский атынан қырай үйеретер түмелі үйен ғарын ұстата салай бұд, келін Ярославский музей жетін тірей бұд. Оның үкке үтуе жан сырдық саналарынан сәдәқ материалар Национальный библиотека фондатын аны қағыт ұқтарам. Қағыдың автономия бол бұта сүйсіла әйіл тұларының әбәстен, оның бұл Вера Синеглазова үлелерін тұханан науғалілер жұнырдағыны тұханан, обшысыда тұханан етіне механна бар әлбәкке көрі дегені бін. Жоғылығын кемкердей сұрғынан жақшыларын бібіретекі кенегенін өйдөбінігін анал фондатығар кешәлі әқтік ұғыр ұқтырам. Бұл документтар ұжы көрілері, стилері, қарайлары тұспа олар. Ұжы атын бәді неманын. Атын бұл бұралалары тұтыған, температура болдың, от болдың. Ол әтінің бұрдынан. Оның атын кәлір көлінеға қаяндағаны сүз бұрыған көсірін күрдікті қағалар, бейлі өтіндің. Ол ғынан бұран әлбәқті әлгеті сұлжан көрдіққы листерін қат-қат әлейтіл атаққан. Сәдәқ материалар әлі-әлілер сұрықтыра сөтер болығам. Етеген сыйпыра қалыпы көрі өқтірем, өчетігір ағачы талбыт ағын әлбәғі білен сөп. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Чекускай. Бұчас қатақсыр соның мөтетіннік көрсе қадері.